Karbi Anglong pen Meghalaya adui hoi longle alam ke aputhak suluk sudak atomon kejap ahut sitame lapu anat Assam Chief Minister ke chingki chethanji aphan apor ave pusi JCCPA atum pen pachini pon. Upper Tarapung Police Station keparlo pon Khorsing Lekthe arong along government atum pen kerap kepajir pon angthek pini arni anta avelang. Sangpi Mina Rongpipi pen keso kachelangji aphan kerap kachohang. Dongka Chingthu Pathu aklam along kaprek rat chari atum pen don pharo isi sose ahemtun atum pen APHLC sok kuru along pangchodunthu. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Arni niphai nerkep arni ASDC asai hem along JCCPA atum pen pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along JCCPA convener Khonsing Teron pen kaningje pon ateng ke, kedamtang arni niphai phli arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Diphu Tarangso kevang ahut JCCPA atum pen bangkethom atum pen chetongdunsi Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along suluk sudak aputhak minute thomkep apharman chingki chethan pon longlo. Lapen labangso ahut sitame Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi suluk sudak aputhak sitame JCCPA atum pen Assam Chief Minister aphan pinpur sitame pajirdunlo. Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi suluk sudak aputhak kechingkiji aphan apor ave. Chingkiji te KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum le nangpachingki nang pusi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen nangpudun rong pusi JCCPA pen convener Khorsing Teron pen pachini pon. Robindro Rongpi akhei dolo pen Soi Rongpi akhei dolo, itum bang three member delegation si hadak chetongdunlo lapen ke memorandum epakpilo, memorandum nanglitum ari border alam, sonni alam, border lapen ke son abang ke, MoS 2021 along haladak ajahak ilitum, ining ilitum aphan kaheno dak a-clause do, halaso a-clause aphuthak si chingki nang pu alam si pulo. Lasi hala dak sitame nelitum chingkidunlo, Chief Minister aphan sita pulo, CEM angno masi pulo, lasi, Karbi Anglong stakeholders do-an aphan, political party, non-political party, student, socio-cultural organization atum aphan an sitame, hang nangji, hang ra chingki nangji. Ta halabangso Chief Minister kopi koson alam mane, labang ke alangli pulo, ne ke lahui kachingki apor ave, council alongsi chingki, chingkipo te neli council, chingki apor ave. Lasonsi alangli pulo. Lasi Chief Minister angno masi, ilitum a-CEM aphan ta pulo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, non, mat dak kedo-an political party, socio-cultural organization, student organization, youth organization do-an aphan hang nangji, lapen halabangso hangsi laso aphuthak la border alam aphuthak sitame, chingki nangpo lapen ke hala MoS aphuthak sitame chingki nangpo, laso atengsi dak kosonsi cheperai ma laso ateng state government aphan pachini nangpo, kosonsi. Kedamtang arni sitame Nijang Karbi Anglong Khanduli Am-i along sitame KCC atum pen check gate kebi pon along sitame Meghalaya chomang atum tudam paksi thengkhem damdutsi labangso check gate sitame pidam phunlo. Lason thakthaksi Meghalaya pen kahelo kilometer thomkep arlo an Mutha Devi along sitame chomang atum tudam paksi Karbi atum sai chotiki pon ador keso thengpi arong sitame chorphalang nupi pon laplo. Lapen hadak kedo Karbi arat atum aphan sitame kether kehap sitame pedo pon pusi JCCPA convener Khorsing Teron pen puthot pachini ponthu. 17 arni ke Longni si incident dolo. Incident do ne hapu Meghalaya police si kilometer thomkep arlo nanglut choksi hala chomang arong asor aphan jasi Karbi Mutha Devi Karbi arong asor aphan ther kether kehap dodamlo. Lasi labang ke kopilo police jurisdiction pu dodo latum. Police atum sitame amethang methang area do, halaso amethang nangkap krak si dak kevanglo, dak a-police atum an latum thang karju ave lake, chokche lapen ladak Am-i along sitame security amonit atum langdun phrongsi council pen kebidam a-gate abang ke kipri kapaheno ketheng lason. Lasi la sita Lapuan suluk sudak apor ahut sitame lapu anat state government lapen KAAC Team Karbi Anglong atum kopi pusi kangsam dunrilo pusi JCCPA a-convener Khorsing Teron pen karju pedopon. Mate give and take policy along Nijang Karbi Anglong Block 1 lapen Block 2 ke Meghalaya asor atum aphan kipidetji aphansi arlo arlo pen kechekroidun etlo ma pusi KAAC atum kangsam dunrilo ma puta karju pedopon. KAAC atum kopi apotsi pini arni anta anghone chipu haihedetlo puta puthot alangli pen karju pedoponthu. Labangso aputhak, Labangso aphuthak council pen sitame lapen state government pen sitame pini arni anta lamthe the chepaklangklelang. Lasi lamthe the chepaklangkle pulote lake kamanghu meme alam lo. Kamanghu meme alam lo lapen ke sodak alam dak karju meme dokoklo. State government asor ke kopilo ante arlo arlo ke la Block 1, Block 2, Khanduli PCR ke kipidetji abang aphan chekroidun-etlo ma. Council ta kroidun-etlo ma laso, jo laso kesodak karju meme alam abang dak dokok. Lasi Nijang Karbi Anglong cheraikomdunji aphan non kevangji Aru niphai 12 arni Nijang Karbi Anglong Hamren along kachesong asai dengponji. Lapen laso ahut sitame lapu anat Nijang Karbi Anglong DC aphan sitame pinpur arlo pajirdamji. Lasi labangso kachesong along sitame Karbi Anglong arat do-an kachetodunpetji aphan sitame alangli ahin pen puthot choningri ponthu. Lahai kadokave alam kopilo ma laso kaprotestji aphansi nelitum non kevangji 12 arni Hamren along isi sit-in demonstration dopo. La kadokave sikdang bomlo lasi halaso a sit-in demonstration along sitame Karbi Anglong arat kedo-an sita lapen kesong kedo-an sita party organization pine alam chipupe pin pen la kachetong pen laso ardi dojotlo lapen ke laso angtong hala state government along, central government along keleji kapeleji aphan sita labang ke kadokave ta nangchetodunji abang aphansi nelitum pini nanglitum press pen ajoksi nelitum choningri. KAAC along non kangni bom atum Diphu rongsopi along kachingthur asai klemponsi alir abolon sitame piponlo. Bonta Karbi Anglong along kedo rong rup inglong arlok along kedo pini arni anta kachingthur atomon kejapdamde pin anta dobomlang. Lasonsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Upper Tarapung polling station Khorsing Lekthe arong along KAAC pen kachingthur asai keklempon isi nata angthek avelang. Laso ahavar along tovar kehingno pen chenglok si kechelang hem anta avelang. Lasi prapjin pen kachingthur asai amo nangklem pivek tha pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang, Bokajan MLA Dr. Numal Momin lapen MAC Pabitra Rongpi atum aphan choningri pon. Sorkari gaonbura arong lo, sitame nelitum arong along abangke job card ave. Job card ave, dei. Ante acha la non nanglitum la kedamtang apor anke nanglitum election ke ahut ke BJP aphan tong nanglitum cherap ma mate akaprek aso aparty aphan nanglitum cherap bomlo, nangli klardak pen than tha. Labangso aphuthak ke neli apor ahut nanglelo le pute BJP a, non ke BJP si ruling sorkar lo, lasi neli don mekar aphan chupu ahok alam, ilitum ke duk der apot, si ruling sorkar alongsi dodun nangji pu neli, neli rong, neli hem along chehang-etpo, mekar atum pen nelitum chingrumpo, BJP aphan kepajok ta dolo. Sate voiphit sitame ning arlo alam chephere achekthedet pusi kisiman abangke opposition atum aphan ta jok tahai lo, mene sitame nelitum min abangke BJP aphan sa supporter kepa-ong lo. Acha, la Pabitra aphan si nangtum kejok lo ke? Oh, Pabitra sir aphan nelitum. Ante la non la election batai ko-an dei jok-et ta la arleng ethe dun la non EM kemantang MAC atum, MLA atum nangtum la Tarapung arlok chevang theklonglo ma la? Neli ke, neli methang arong si chedoverlo, neli arlok along si chedoverlo, chevoiphit sitame election ahut itip ladak stadium phirpo hisap lo, nelitum la Tarapung rong 12 angbong pen phir elong bilo, lasi halaso ahut abangke election aphrang phrang abangke arleng ethe atum la MP atum itip vanglo. Lapen abhere ke anke local committee la MDC Pabitra sir abangke non ma ke kevangji theklongle la. Ningkan ko-an neta non puta vangvelang? Vangvelang labang. Oh, acha, ante laso aphuthak nangli kopilo alanglitum aphan kethanpo mane ra, nanglitum vote kejoklo. Pen isi alam abangke nanglitum jok-unvek apot nanglitum aphan nangchelang nangji pu tong pupo ma mate kopilo nangli kepupo nangli gaonbura hoi pen? Neli ke neli ning hangpik athe alangli area lo ladak ke. Mane neli abang bong along ke Tarapung ke adu lo. Sitame neli pen adu anchot ta neli ladak ke inglong arlok adim. Net ta nonsi nangke-on lang, net a-facility ta nonsi nelitum longpon lang. Sitame neli Pabitra sir aphan choningri ingtungvik, athe neli ke BJP along chepadukdunviklo, klemdunviklo, election ahut punon pen dak polling center lo, kadokave presiding officer, polling officer do meda nelitum ke chingki rap sar, do rap sar ditiklo. Lasi neli alangliphan pu kangtung abangke Tarapung along alangli vang te neli ning arongpikji pu ba. Acha, acha. Ante nangli men abangke? Neli men ke Joysing Lekthe. Oh. Akehai neli nangli arjulang, ladak kopi arong lo ho nangli than tha ladak? Ladak ke Upper Tarapung Khorsing Lekthe arong iklo. Oh, acha, ante nangli ke gaonbura lo pulo ma ho? Oh, gaonbura iklo neli ke. Oh, acha, gaonbura ke hai neli nang-arjulang ladak neli nangkarjuji ke la nangli rong along nangli chechini. Ko-an keduk ko-an kesung ma pen sorkar pen akerap do ma ave ma nangli chechini lasi ha ASDC akai pen non Congress BJP, non BJP akai BJP ta ningkan kep ningkan krepho ta kepleng thepo lasi songbong pen nanglitum akerap ko-an lo kelong nangli klardak pen than tha phere re pin pen. To, aphrangsi neli Newslight kelang akorte ingjir aphan si kardom pilo. Lasi nelitum ladak Upper Tarapung along abang ke ha ASDC ahut pen non BJP. An sitame BJP ta ningkan krepho arta nangdo-etlo. Sitame nelitum adim abang ke kelongle si ke-onglang pusi neli chethekdamlo. Athe ladak JJM pu do, la mane Jal Jeevan Mission. Jal Jeevan Mission la rong lang kejun pini a-facility aphan, sitame la sitame nelitum avelang. Lapen te la non PMAY-G sorkar pen keron bom ahem pu sitame nelitum ke longlelang pule pudet tame, neli abang ke agaonbura potong neliphan nangkangjinso nangkanghon pen nangkepilone pilone sitame sorkar pen neli abang longlo, bonta neli rong along don mekar hime jangre dopik, sitame alanglitum abang ke longlelang. Oh, acha, ante la nangli rong don ko-an dolo nangli chipu te? Neli rong abang ke don ingkoi lo non. Don ingkoi, don ingkoi ta longlelang ke? Don ingkoi ta longlelang. Oh, la ante la latrine hemso pini aphrang phrang aron long ma la ta? Oh, la abang ke pu don throksi nerkep longlo, neli ta longdun. Oh, ta la hemso la PMAY-G hem abang ke matu ta longlelang. Matu ta avelang la abang. Acha, ante isi ke hai neli nang-arjuthulang, gaonbura ke hai lasi non abang ke neli nangkarjuthu abang ke la job card tangho la old age pension pini lason akelong ta nanglitum dolo ma? Old age pension ta neli theklongle, lapen te job card abang ke nelitum ke ha ASDC ahut pen ke koputong irne sitame la non BJP ahut an abang ke job card pusi nang-irlo, sorkar asor laso nangke-ir pensi adon adon lapen te arong arong along la saya kam pilo. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Kolonga Vumu Atar arong amekar Bimor Hanse Singnar achor Sangpi Mina Rongpipi keso kepangji penang an arni jingtanglo. Kedukdet ajok alanglitum DMCH alongsi se chelangponbomlo. Bonsitame kemeji ke angthek avedetlo. Kemeji kalisi DMCH alongsi kelang atum sitame kaprek memuchot adim le cheponoi pusi alanglitum pen sitame pachinipon thuronglo. Non alanglitum kaprek adim kecheponji aphan ke alanglitum ke varsai amatsi avedetlo. Lasi kanghon kejinso pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan keso kechelangji aphan nangrevek tha pusi alanglitum pen choningripon. Lapen komane aning keme pen jongsi kerapdunji aning hangle putangte Google Pay number 936552203 along humri iknon. Karbi Anglong along sitame Lok Sabha tomon kilik nangjaptanglo. Mei meeting along sitame isi rat chari pen che-odunsi kaprek rat chari along kachepokdun chengtanglo. Lapuson apor ahut lapunat APHLC rat chari atum pen sitame rong rup along Sixth Schedule cheroktok amei kepamanpon along sitame prekjam rat chari atum pen che-odunsi APHLC asok puru pangchodunpomtanglo. Lason thakthaksi kedamtang Arui niphai throksi arni sitame lakha krephli Korkanthi constituency keparlopon Dongka Chingthu Pathu aklam along sitame APHLC kangdang amei ingnipon. Laso kangdang amei along sitame prekjam rat chari atum pen don pharo isi sose atum methang methang arat chari pen che-odunsi APHLC asok puru along chepa-okdun. Long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long, long live! Hemprek palong nang ma? Palong nang! Palong nang! Hemprek palong nang ma? Palong nang! Palong nang! Hemprek palong nang ma? Palong nang! Palong nang! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! Rupen Phangcho, Rensing Hanse Ronghang. Wala pu aphrang kap check. BJP side lo dei. BJP side lo. Lake, dong dei. Dei. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Bangso Sixth Schedule cheroktok amei lapen APHLC kangdang amei along sitame alohi aman pen APHLC ameiphu J.I. Kathar, dun ameiphu Rajesh Tisso, konchunbang Sikari Rongphar, Kursing Timung, Angtong Ingti Kathar, Bikrom Hanse, Suren Kramsa, Rubinson Ronghang, Rita Kramsapi, Risika Milikpi anparta APHLC rat chari aphan ning kachethe arat atum chetongdunsi ardi chepidun rinti. Choro party ki non ketheklong ke. Lapen NC Hills abang nelitum dambomlo, birta enbomlo, haladak ta la isi hadak ke kachebohong dobok ke di, group ni angbong, la i-group atum abang nelitum longlap di. Hadak ta. Te pini kangdang amei lo, la cherok tok amei kemapaman pon along bang ko-an abangphu bangphi si chepa-okdun ma nanglitum asong along? So, don 104. Itum along nangchepa-okdun. Lapen ke-ongnei ke BJP pen. Ini. Ante pi puji nangli ahin pen non hetjong Doctor Himanta Biswa Sarma kevang ladak Karbi Anglong aphan kachingthur amo asai kedeng pon aputhak, tovar pen chenglok ason ason scheme kangpu pon laso aputhak pini pudunji ma? Lake ne matha hala West Karbi Anglong cheremplak ke alanglitum chojordetlo mati di. Halaso poisa si dak nang-eron lake. Government pen kevan si lake. Ilitum adet si jordetlo mati latum. Tuliram Ronghang, lapen Rupsing Teron, lapen Horen Sing Bey atum le. Ar kaprek a-MLA atum ta lo. Lapen la council kedo-an atum mat lo. Latum chojordetlo. West Karbi Anglong acheremplak ke. Laso poisa si non nang-eron thu lake. Laso la adu ehoi aputhak abang nangli pisi pudun itum, la Tuliram Ronghang sir abang pulo, Chief Minister pen chingvai chingsai bomlo sir. Pharo sose arat pini dak nangchepahamphangdunlo, jakong nangpidunlo. Lasi nelitum asong ahin pen sitame ning aklong pensi nelitum chodeng ponlo. Lasi lang pambar dam ponlo tangte kedamtang MAC election ahut sitame dak kopine 600 sose a-vote pensi dak nelitum un-e chotlo. Lasi laso ateng langdamlo pulo tangte kopine 300 sose chot keme nelitum pangrum theklo pulo tangte Korkanthi homosti along ke haitang si bikok ateng. Lasi nelitum theklonglo pini ta dak ke don 100 sose arat ke pini vanglo. Laso aphrang ta dak kevangtang don 5 sose kevangtang dolo. Lasi non kevangji tame nelitum kepangrumji aphansi bor-i ponji. Lasi laso ateng langdamlo pulo tangte non pini ketheklong ke Nilip asonson, dak Korkanthi asonson, lapen Hamren asonson, Socheng asonson, Lumbajong asonson abangke dolang hai kaprek kaprek ta, seta neli ahin pen non kachechar dam pame heihui homosti along abangke itum ke haitang asonsi arikok dong asonsi theklonglo. Lasi along kaprek kaprek nelitum ke-un-e aphai do along adim seta nelitum ahin pen non abangke lake ningkan arjon ta nelitum ahin pen ke sang ponpelo. Lasi neli abatai tena main mani je verti hala BJP Congress atum ason ningkan arjon ke doklipji. Kopine Kerala arong ason ha longde lo chepatujoi. Mo election apor lo pulo tangte latum ta la Kerala arong ason la arvi nangklote latum ta nangpari ke mati di. Lasi nelitum abang lason kali, nelitum ke ningkan arjon ta longde thaksi doi ha arlo le chepatui kali. Lasi nelitum ke rongso rongpot anta Karbi aso atum, Inglong aso atum amethang ajakong kachiniji aphan abangke nelitum ahin pen abangke lake arnivang nelitum dode sangsi nelitum ahin pen ke lake kem ponbom pon abangke. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.